Tüokhei Jerusalem salami shun. Majo shun. जय हिंद सर। आपका निरीक्षण के लिए एक कमांडर, अंदर जवान, हाजिर है श्रीमान। Ladan, paka, shoot! Ladan, pisha, dun! Phei nyiyompa yoplak, tüo yopyang phei me, tenyihpu yinjangpa, iye, hatüo, inaugurate ne menglak she tüo. Tao teman phei Kahwang ngao ja iyange hüke yoppu hipak yahlak. Tüokhei teman phei Kahwang ngao ja hüke inang. Hüyange Joshua-e Kahwang ngaokham laitep me, tüopa ngaolan nyan. Hüyange iye long üyong ja yahpei. Hüyange Youngwanpa khümjing nok üo me, longkhampi jing me tüopa yong. Hatüowa, Kahwang phei jinge jappu, üne-o tüowa, aope-o yepe yelaklak jingne she, Joshua lingpu-a, hatüo jeang ngenang. Tüokhei tenyih tüoke, hatüo ground, tenyih eppu, hatüo jingne she hanghipa, yane ngoh yahpei, hatüo epe taipe tüowa jao tamme, teman phei yoppu ya. Haya, menma. Tüo football ground. Ani, 14 January 2023. Nyiyompa woiyange, aoshinpu kahtalan jim ngohnang. Yong mongmei yanang, üne numante pone yahpu ngao jaine tamnang. Nyishupa me, hatüo kihpu hipak jingne she teman-e Kahwangpa te yoppe tanyangki. Tüoke, teman yewang ye ngohyahpoi Kahwang shüpshe kaiye, hatüopa hipak hei üyin yong meiye, temante pha tampa Kahwang te üwangne minyongpu pha. Üne ünyei ne, teman phei chief guest pa te ngaonang, hatüo kih-e, taitam lingyange, nang shita ngehupu, hüyange nang hipak yahhupu kih-e teman-e hipak lao leng tai sheangyange, nan pheange tanpu tenyih. Hatüopa hipak ümei, yong mei hao okpu te, Kahwang te minyong phapoi, yelakpe nang-o, hatüo chingshao, yepipe, hipak phe me, hüke, tai ngohlak jingne she, yoppe tongpoi, teman-e wawa tanpu, teman-e yahhu taipu, ülam lili me nange, wangman-e develop ne mengyangki. Advisor, nang ja me yongkei. Sa iphei jamshe peipu, yinpalan, party functionaries, üne inok noksalan, ja me yongkei. Oilan. Tang jo kuti ham ko jo, tik pao ting hoi tang, man pa ting hoi tang. Ila de election mana ni. Ting pu de mana mi. Ito han bak lu ling aya kap la de ani ting an. Ani ka, mo thu i pong sa ding, ko ka lai. Kita te, me ta ho ku jo. Mai, mai. Ani ka, e football ground. Football ground ying ka sokar ye. Sports department te bu. Lakh, crore. Phala de. Tala tala mai li ying. Ba ha on ma he tai bu. Nagaland me hao ni bazar bo hejat tiba men tei bu. Hiu me jo. Ngun ji dai be dingang. He lap la mong ni ji lap. Ipa football ground sa ipong sa ila thum ka. Ma ting, ma kan jin ji do. Mot ipong sa mok lau ila ngun lak ban lak cha ta fa mi. He pai. Meng a yong ni yung pha u. Ale bang we bai. Hayam el kam mok ta de. Ai heyang kadik pan do. Heyang mot ti dang pa bu de chi ye. Hi mu jo. Ko ngun ko be sama. Mai ma mai lam mok mal de. Hi mu jo em mo la. Ala wa ham ham da da. Ko la e chi sa. Noi se de mai ngal de. Ani ke ya ke kam kham thang a chang lu. Phei ma hao an lua, saman saman, develop chapao chapao, satik satik lua e. He ko e ya, ngai hem ka pigment da nang he ti volleyball court lang lai. He ko yo e, phei yang beting. Ani em leng kwa ya bu, phei mo ya ti tik.